Vaata, mul on sulle üks juttu. Ma lihtsalt huvi pärast küsin, et mis te meie juures teete? Mind koondati. Ma olen siin praegu lihtsalt sõnumitooja. Teie eelmine töökoht oli teadurina. Milles see töö seisnes? Minu peamiseks ülesandeks oli läbi viia füüsikalisi katseid, kaardistamaks täpsemalt Besseliks-impulsside kuju ning aines toimuvaid protsesse kokku puutes valgusimpulsside eri kiiruste ning lainepikkustega. Läks. Teadlased ongi väga ebastabiilne. Palju sõltub projektidest, grantidest. Läks. Kast olla võikselt siin? Ma saan lihtsalt hiljem saan kontrollida ja võrrelda ja eralase ennast ei säilida. Millal saaksid alustada? Teil rohkem voore ei ole. Lõpetage seda viitsil. We work hard, we play hard. Ma ei tea isegi, kas me vilkureid tõiks praegu peal hoida. Ma seda poodi ka vilkurit tõju. Meie töös tuleb olla väga tähelepanelik. Testid näitasid, et individuaalsed alad on sulle sobilikumad. Mulle sa väga meeldid. Siin ta meil ongi. Sandra. Jaa! Mõtlesin, et teen veel natuke tööd.